Je te prépare tout. Je fais un tour. Je prends ton temps, là, du temps. Alors attends Pascal, on va faire ça bien. Voilà. Guarda giù, plata. Apparemment. Tu n'as même pas besoin de... Ah, pas ça. J'ai pas besoin de... Tu as besoin... Oui, tu n'as pas besoin de micro, je pense. Non, il y a l'impression qu'ils ne vont pas m'écouter. Alors, Pascal. Alors, premier baiser. Dites-moi, vous vous souvenez de cette première fois? Cet instant fou? Le cœur en émoi de cette première fois? Ce moment inespéré où vous l'avez embrassé? Le geste hésitant, le corps brûlant? L'inexpérience de vos jeunes années donne à ce premier baiser le goût d'un souvenir maladroit et inoubliable à la fois. Le baiser du bout des lèvres, sortant de votre rêve, devenant enfin réalité, tel un feu du 14 juillet. Bafouillant les mots, peur du râteau, parce qu'on la trouve trop jolie pour qu'elle dise oui. Écrire son propre poème qui commence par « je t'aime » et finit par « la vie à t'aimer » sur un simple cahier. Et oui, je me souviens de la bande de copains s'amusant de ma timidité et surtout de ce premier baiser. Alors c'est le désir, il est d'évidence le désir. Hein. Le désir, T'as aucun titre sur le... Je sais pas, j'ai une semaine... Non, j'ai lu le bouquin, donc je sais qu'il n'y en a pas. Voilà. Mais tout est désir dans ton livre. Hein. Tout est désir. Et je vais ressortir un vieux truc, voilà, une bonne valeur. Parole de Quasimodo. Je vais dans mon clocher pour m'y réfugier et pour sonner mes cloches. Leur son nous rapproche. Et je joue cette mélodie pleine d'amour et de folie pour que les rayons du soleil les portent à tes oreilles. Caché dans mon église, loin de ceux qui médisent, je partage mes chagrins avec mon ami le clavecin. Depuis que je t'ai vu sourire, mon cœur ne veut plus ralentir. Quel merveilleux spectacle venant de la cour des miracles. Caché derrière ce petit soupirail, j'ai senti dans mes entrailles toute la chaleur de l'envie brûler les souvenirs de ma vie. J'aime t'entrevoir danser, à chaque refrain tournoyer. Je voudrais être ce violon et partager ton tourbillon. Si cette maudite nature ne m'avait pas fait rature, je pourrais te prendre par la main et partager ton destin. Si tu entendais mes prières, ces mots jetés en l'air, toutes mes phrases sont pour toi, toi mon Esmeralda. Allez, un dernier pour la Je sais pas. Tu veux que je te dise, regarde. C'est pas bien. Voilà, c'est celui-là. Ah bah oui, c'est pas du tout un désir. Hein? C'est pas du tout un désir. L'inconnu de Sherwood. Dans la pénombre de mon cachot, au fond des entrailles de ce château, je ne peux même pas les maudire. Ils seraient heureux de m'entendre les haïr. Mes hurlements de rancœur attiseraient la flamme de leur bonheur, et les entendre se moquer puis rire finirait lentement par me détruire. Des cris langoureux de détresse les feraient jouir de ma faiblesse et grandirait mon humiliation sans obtenir d'eux la moindre compassion. Je les imagine en train de festoyer alors que j'ai les chaînes aux pieds. Eux ne pensent pas à moi en se pourléchant les doigts. J'étais un brave et courageux paysan donnant à la terre ma sueur et mon sang, courbant l'échine sous le supplice imposé au quotidien par l'injustice. J'ai voulu mettre un terme à la faim en rejoignant la troupe de Sir Robin. Nous avons gagné quelques batailles et fait quelques bonnes ripailles. Si Robin ne me sort pas de là, je ne reviendrai plus au bois. Demain, c'est le bourreau qui aura le dernier mot. Oh.
Merci Pascal, bisous.